Pathian thluachuahmi kan fing tlang cuan zawn ah Lairam in mifim thiam tampi an sem Lairam dawhtertu rimhmui par dawh bang Pathian kut sung dawh kan Lairam dawh te ah kan ram dawh tertu seino kam lo sung Thabang biru Lairam chuak tak lo in dirkam usih Ceu chin seh kan ram tlan Eden dum bang Par phun tling par seh kan Lai ram dawh te ah Lairam leng le val kan ram dawhtertu nan par dawhnak hi kan ram ca siseh nan thazaang dihlak in Lairam ca ṭuan u. Dinnak tiva bang kan ram ah luang seh, a chungah dawtnak le remnak leng seh, bihzun len ding ram dawh ah ser cang u sih. Kan ram dawh tertu seino kam lo chung Thabang diru Lairam chuahtak lo in dirkam usih Ceu chin seh kan ram zan Eden dum bang Par phun tling par seh kan Lai ram dawh te ah. Siarun inn tang i vairang ca cawngmi kan ram tahnak fung cu nan nih nan si nan fimthiamnak he Lairam ca ṭuan u. Kan Laimi fimthiam mi tampi hna nih ram sersiam loin an zamtak dih cang. Ka lawng in Lairam dawtu si hlah u sih. Kan ram dawh tertu seino kam lo chung Thabang diru Lairam chuahtak lo in dirkam usih Ceu chin seh kan ram hlan Eden dum bang Par phun tling par seh kan Lai ram dawh te ah Par phun tling par seh kan Lai ram dawh te ah. Nitin zantin lungsi vangin ni le thla kan rel ramdang hram le Lailung rawn ngei fahring hran cu lungkil thli te ka nawl zawn ah mitthli dai rial ti bang zur kiar mar semnak Lairam ngai in Maw Lairam kan ram te ka ngai Hluai kum ṭha le par dawh phun an tling Zirthli nem te hung hlang siarmal law Hitin vung chim mu kan ram te kha Zuruk ram nuam um Laimi nih zan mang tiang an in ngai vung te mu. Kha pa ero pa pa o din hi hi kan thu ko hi ral lawng tein rak kan zoh tuam hanung hi. Sa te le o manai te na tal ko he ka thu ko hi su lai a ma ba min tua te lo ma hing ha chi lo la za ma man tu bu la kun na le hi ma te ma ka che na lau bu ma ka ting le a kun tu ta ma ka ma um rau te ma ka ma hin se ka ma se na ma zong te tu le dam te le um le na cha mo ka lawm tak hi sa ta na na za ti te mang thau Bia kha hau. Vai cio he sualam kum ha liang Thipthak a si. Mah he te a tuami hi a tar hoi. A ting cikcek ten ka suk thu ha ka le ma ma. Tu nau rua ten ka tong thu ka cha hi. Ma ma chuan ko lo. Oh, pa khoi nu ka si e ka sa te le o ka lom ha lu su he. Na man tha na tau mi ke zong ka. A ka va hmuk e ka sa te le zong a hak nu a tang va thu cha he. Kai la hoi cha pakhet hen ka hi mi um ti ba hai a ka sim suang e ma chama ka chuan hai khan ka kharuat ko khi har ka ve ka sa te le ka lom ha ngam sam dam te no ai Pathian ko na na lam ba hoi che ka sa lo ka lom ha e. Leitung ah hin ka ra sem ka tein a ka dawt bik tu ka nu. Ka nu na paw chung i ka um lio tein khan na ka conglawmh cang kho. Um thu siarem loin na ka pawi nain hmaipanh tein na ka zohkhenh. Fa dawt kha dam tein hmuh lai ngeih buin zingnu sin thla na cam tawn. A ka daw bik tu ka nu, na cungah kan i lawm ve. bawmtu ka nu aw. A ka daw biktu ka nu, na cungah kan i lawm ve. Na fale ca din maw nifatin in rian na ṭuan tawn kha na thazaang dihlak le nunnak tiah cuai na kan cawm tuk ah nu na dawtnak hi a sunglawi tuk ee. Cam kho lo nu dawtnak dongmi ngei lo nu dawtnak kan cung Pathian nih lunun ngandamnak thluachuah in pe seh ti na fa kei nih thla ka cam ka nu ka nu ka nu aw ka nu. Na cungah kan i lawm ee. Ka nu thlacamnak theipar chungkhar cungah a luang liam. Zungzal nunnak ka hmuh khawhnak ding caah a ka cawnpiaktu ka nu. Nang nih fimthiamnak ngei loin um hmanh law na fale fimnak na kan cawnter. Na nunnak dihlak in suri bantukin fale caah thla na cam tawn. Bawipa bochan buin a kan nunpitu zingnu muicuang ka nu. A ka daw biktu ka nu, na cungah kan i lawm ee. Na fale ca tin maw nifatin in rian na ṭuan tawn kha na thazaang dihlak le nunnak tiah cuai na kan cawm tuk ah nu na dawtnak hi a sunglawi tuk ee. Cham kho lo nu dawtnak dongmi ngei lo nu dawtnak kan cung Pathian nih lunun ngandamnak thluachuah in pe seh ti na fa kei nih thla ka cam Ka nu, ka nu, ka nu, aw ka nu. Na cungah kan i lawm ee. Ka nu thlacamnak theipar chungkhar cungah a luang liam. Ka nu, ka nu, ka nu, kan in dawt tuk ee. Ka nu thlacamnak theipar chungkhar cungah a luang liam. Cun Pi Tial Cem le a tu a fa hna nih thluachuah hamnak puai sung i a rami Thantlang lei nan si ah, Pungke lei nan si ah, Hakha lei nan si ah, cun kan camera men nan si ah nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha pakhatnak ah kan chim seh kan duh. Hi bantuk i arthin tuh kan timi nih kan timi hi arthin tuh timi nih a langhtermi hi dawtnak, zaangfahnak, velngeihnak, thluachuahnak i a langhtermi khi si tiah ka ruah. I cucaah cun nihin Pi Ṭial Tlim le tufa hna nih an pi sinak thluachuah harnak i arthin tuh ti an ti lengmang mi hi kan Lai Limce hmun zongah kan Lai nunphung ah a rak sunglawi ngaingaimi thil pakhat a rak si ve. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin caw le vok le na kan thah tikah arthin tuh timi a langh khawhnak dingah sa lei ṭuanvo latu zong nih khan ar pakhat te kha rak kha chih ulaw Pi Ṭial Tlem nih a thin kha a ei dih lawnglawng ah khan arthin tuh ti kha a sin pi deuh lai caah khan atu bantuk a si sual ahcun na thin tuh zong a si sual lai ti kha tlawmpal te van chim chih ka duh i lawmhnak tampi kan nei. Tluk hin annih sinah a rung ceu. Vawlei nih ram a kheuhtertu ruah bantuk an si. Kan program vialte Pi Chan nih thla rak cam lai i a rampi tikah khan kan zapi kan dir lai i thangṭhatnak hla 358 kha hlatuaitu saknak in kan rak sa hna lai. Mah bulletin ning te khan caan hman khawh ding kan rak in sawm hna. Kan dihlak thla cam hna usih. Kan phu kan tawk lo, a thluachuahnak he lam a kan hruai i a kan zohkhenh zungzaltu Bawipa kan Pathian, na sinah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Zeitintiah nihin ni le caan hna zongah aw Bawipa kan Pathian hringtu nu a simi, pi a simi pu le fa nih thluachuah hampiaknak an tuahpiakmi zong hi maw Bawipa kan Pathian nangmah nih thluachuahnak a kan pekpiak law maw Bawipa kan Pathian minung sunparnak ca si loin nangmah sunparnak caah ser hram ko. Nihin ni caan ah hin hi bantukin caan ṭha kan sertu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan ah hin ni khuami zong ni hnih chung nan rian ṭha in nan kan telpi, nan kan bawmh lawng si loin nihin ni caan ah hin ngakchia bikin upa bik tiang nan tling kan i lawm tuk hringhran. Kanmah cu a cham khotu kan si lo. Pathian tu nih nan umnak nan kalnak ah thluachuahnak he lam in hruai ko hna seh. Cu lawng si loin Congthia lei in siseh, Hmawngtlang in siseh, Kucha in siseh, Hakha in siseh, hika hin kan video camera pa zong siseh, tlamtling tein nan kan telpi khawh caah hin kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim hmasa ka duhmi si. I nihin ni caan ah hin hi ka pi arthin tu thluachuah hal thlacamnak ah hin ka pi hi hika hin ka ngakchiat tein keimah ca hrimhrim ah hin a rak ṭha bik i ka pi nih hin a hnutthlum a ka dit lo lawng hi rak si i nihin ni caan tiang ah hin tu le fa le hna caah hin a ṭha bikmi a si. Retheih sifahnak vialte a temtuartu a si. A fapa a simi US ah ummi Thang Er nih a rak chawnh i a chim tawnmi cu ka nu aw na rak kan dawtnak hi ka philh kho lo ee ti. Kan ngakchiat lio ahcun pul phiar timi hi a rak um tawn i pa nih pul an phiar bal lo ee, nangmah lawng te nih ka kip ah pul na phiar. Voikhat voi hna cu hriphi ah khan pul na phiar i rawl ei awk kan ngei ti lo. Na va kal i rak ka dong te na ka ti i e ka ti i mah cun ka rak in dawn i mi inn leng in ka rak tlai e ti mah zong hi ka thih hlan ka hrilh kho lai lo. Ka nu fale caah hin na rak ṭha tuk hringhran, na rak kan cawmkennak ruah hin ka chan chung ka philh kho lai lo ee tiah a chawnh tikah hin a chim tawnmi si. I nihin ni caan tiangah ka pi hi um hlah sehlaw kan nih innchungkhar cu zeihmanh lo khi kan si ko. Kan ngaihchiat caan ah siseh, kan lungretheih caan ah siseh, pa can ah kan dirpiakmi ka pi a si. Nihin ni caan ah 84 tiang Pathian nih damnak thluachuah a pek i Pathian cung hrimhrim ah hin kaa lawm tuk hringhran. Ka pi hi thla ka cam tawnmi zong ka pi hi Pathian nun khuasaunak kan pek piak, chantlung tiang, tartlung tiang in damnak kan pek piak hram ko ti hi Pathian sinah ka hal bikmi si ko. I nannih cio zong hika niam chung caan ah hin thlacamnak ah cah kan duhmi hna cu a hmasa bik ah ka pi hi saupi a kan nunpi khawh nakhnga thlacam rak kan bawm u timi kha cah kan duh hna i lunglawmhnak tampi ka ngei. I tu caan ah cun tu le fa nih ramdang lei tu le fa nih siaherhnak bia tete kha ca in an rak ṭial i cucu pastor tawkam nih a kan relpiaknak caan si rih lai. Caan ṭha, caan sunglawi kan petu nung kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kei hi biacahmi chimtu kha ka rak si. Ramdang lei ah tu le fa hna mipum tein rak rat rak i tel an duh nain nihin ah an i tel khawh lo ruangah hi thluachuah hammi te ah hin lunglawmhnak kanmah ai tein rak kan chimpiak lai. Cun hringtu kan nu a cungah kan upatnak bia te ca in rak kan relpiak lai in ka ti tu ka rak dirnak a si. Hmaisa bik ah ramdang lei i tu le fa hna nih an lung ai lawmh khunmi cu Kawhmi Khrihfabu vialte hringtu kan nu simi hi Kawhmi nih nan zohkhenh nan dawt numei innchungkhar bantuk te si hna hmanh selaw Kawhmi nih nan dawt hna Khrihfabu nih nan dawt nan zohkhenh hna nan dihlak cungah hin kan lung ai lawm tuk. Culawng cu siloin hin a sunglawimi ka nu arthingtu thluachuah hamnak ni ah a lamkip in re a kan theihpiaktu cawlcangtu vialte nan cungah kan lung ai lawm hringhran. Culawng silo hin rianṭuantu Khrihfabu ah kan pastor te rianṭuantu upa vialte nan cung zongah kan lung ai lawm hringhran. Culawng silo nihin ah khual lei in a rak i telmi vialte hi thluachuah ham ni ah mithmai hmuh khawhmi vialte nan cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe chin cio ko hna seh. Culawng silo in hika hin camera men in hawi tluk zong in man a kan la siang lo tu U Su Bawi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cucu an lunglawmhnak langhtermi si selaw kan hringtu nu a cungah an lunglawmhnak le thluachuah umnak bia an chimmi te kha ka van rel ṭhan lai. Hringtu ka nu, ka pa nih mual a kan liamtak cang nain Pathian nih nunnak nihin tiang an pek i nunnak an petu Pathian a min kan thangṭhat. Nihin ni upat pek na sinah thluachuah kan ham ni thengtheng ah hin ka pa hi kan mitthlam ah a cuang khun i ka pa a aw te kan hnathlam ah a thang ko. Ka pa cu mual kan liam tak hmanh selaw ka nu nangmah nih nihin tiang na kan nunpi i pa can zongah nu can zongah kan nunnak ca thluachuah na kan hampiaknak cungah hin upatnak nganpi kan in pek. Ka nu nang cu hawi bantukin holh le rel tampi na holh thiam lo nain na nun in nunnemnak toidornak nun in na fale na kan zohkhenh zungzal i cucu na kan dawtnak mithmai le thinlung hi khoika kan phaknak paoh ah hin kan philh bal lo. Ka nu, ka pa kan thihtak cang hmanh selaw nang tu hi ka pa can ai ah saupi kan nunpi rih law thluachuah tampi kan hampiak rih ko. Kan ram vui ruang kan ram har ruang ah mithmai kan i lang kho lo rak kan ngaithiam ko. Ka nu dam tein tonnak caan ṭha Pathian nih kan serpiak hram te ko seh. Lawmnak tampi ka ngei. Mandat saknak in siseh cawlcanghnak phunphun i ten re a thei dih i mino kha uknak lei mino le biaknak lei mino kha ramdang lei ummi tu le fa nih laksawng tlawmpal te an in tuah hna i cucu laksawng laksawng peknak caan si rih lai i laksawng a kan pek piaktu dingah Ka pa Reverend Van Thang si lai. Uknak lei mino president laksawng latu dingah kan in sawm. Ni le thla hna nih an liam, kum le caan hna zong ding lo in an liam. A sung hringtu nu upa peknak nih cu kan phan ṭhan. Bawipa lamhruainak a si. A min thiang cu thangṭhat in um ko seh. Bawipa duhnak a sung khun. Thinlung nih a phan kho lo, ruahnak nih a tlinh hrim lo, nu dawtnak. Mitthlam ah an cuang ṭheo tawn. ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Atu bantuk sunglawi tuk ni caan ah kei zong nan hmaika a dir kho dingin Pathian nih damnak a ka pek caah damnak a ka petu Pathian cungah kaa lawm i hika hmun i a phan khomi zumtu nulepa ulenau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan sinah um hna hlah hmanhsehlaw ramleng i ummi tu le fa vialte cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuchun caan ah hika hmun ah a phan khomi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak thar in tlung ko seh ti kha ka lunglawmhnak van langhter ta ka duhmi si. I tuzan zanlei caan ah hmunkhat ah thazaang kan i lak ṭi awkah kaa thimmi cathiang hmunkhat ah ka rel lai. Exodus dal 20 caang 12nak zawn te ka rel lai. Exodus dal 20 caang 12nak. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Cu ti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Moses nih Judah mi hna Israel mi hna sin i nawlbia pahra a pekmi hna chung kha si. Cu chungah cun a biapi ngaimi cu nan nu le nan pa kha upat hna u tiah a timi kha si. Hi a donghnak lei ah a vun nolh ṭhanmi cu Pathian nih an pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. Pathian nih an pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. Cucu chim duhnak cu nan chan sau lai ti ka si ko. Nan kum a tam lai ti si lo, nan chan sau lai tinak a si. Baibal thinlung ah khan. Hi cucaah cun tutan ah hin tlangtar ka ngeih lo caah nu le pa upatnak lei khel kha chim ka duhmi si lai i tutan hi kan pi a si caah pa lei kha cu ka chiah tak rih lai i nu saih in ka chim lai ti zong kha a hmasa ah chim ka duhmi si. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih a nu Mary a nunnak kan zoh tikah nihin ni ah hin cu kan Bawipa Jesuh Khrih a nu Mary a sinak le kan nu le hna nih nihin ni an intuarnak kha tihin pehtawn in chim ka duhmi si. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih a nu Mary hi nungak thianghlim te a si. Virgin a thianghlim mi te nungak thianghlim te a si. Asinain cu nungak thianghlim te a simi nu Mary cu vawlei mikhamtu a si dingmi kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a rat khawhnak hnga ding caah a thianghlim tukmi nungak nute nih a nau inn ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih kha a riah. Judah mi dan ahcun kha Mary kha lungtum in thilak in cheh awk si. Zeicah an phunghram si. Zeiruangah Joseph he aa ham ciami si cang i ṭhitumnak a remnak zu hmanh an ding cang. Asinain ruah lo piin a thianghlim tukmi nungak nute nih fa a pawi tikah Judah mi dan cun kha nu kha hlawhhlang a si cang caah thi lakin lung in cheh awk a si. Khakha cu va um rih ko seh. Asinain ka chim duh taktakmi cu nungak thianghlim te a simi nih vawlei mikhamtu kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a chuah khawhnak hnga ding caah a nau inn kha a sian ko. A nau inn kha kan Bawipa Jesuh Khrih a riahnak ding caah a hlanh ko ti hi hika zawn ah hin chim ka duhmi si i nungak pakhat te a thianghlim tukmi nungak pakhat te kha cu bantukin nihin ni ah hin aho theih lomi timi pa i a fa kha hei poi u si law zeitluk in dah a thurhnawm i kan va si hnga tinak hi langhter duhmi cu si. Nain Mary nih mah cucu aa thim ko, aa ham ko. Cu bantuk ningzahnak mualphonak zong cu Mary nih aa ham ko. Kan nu le nan sinak te hi cu he cun epchunh ka duhmi a si. A pahnihnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a pawi i a hrin i a hrin in niriatnak ah khan Jerusalem temple ah nau apnak an va tuah tikah profet biaphuan a theihmi cu zei a si ti ahcun Mary caah ṭih a nung taktakmi le lung a kuai taktakmi Mitthli tlak awk a tlakmi bia profet Simeon nih a chimmi kha a si. Cucu zei si kan ti si ahcun na thinlung kha na lungthin kha vainam nih chunh bantukin chunh a si te lai. Hi mipa na hrin ruangah hin ni ni khat ah hringtu nu simi Mary nangmah cu na thinlung kha vainam nih chunh bantukin chunh a si te lai tiah Luka thawngṭha dal hnihnak 35 ah tein kan hmuh. Cu vialte cu Mary a thinlung chungah um cang. Ka fapa hi zeidah a tawn te lai timi kha chat tiah a ruah i vawlei cung i a fapa a nun chung vialte hi Mary caah aa nuam lo taktak a nuam lo taktak mi bia nih Mary cu a thinlung chungah a chun bak in a chun kha mah vial cu si rih ko seh. Hi ka chim duh taktak mi cu nu le nih fale nan kan dawtnak hi zeitluk in dah a san timi kha kan Bawipa Jesuh Khrih a nu Mary hrimhrim nih hin tampi a tuar cang. Cu a tuar bantukin nihin ni ah kan nu simi kan pi a simi zong nih hin cu bantuk cu a tuar ve ko ti kha hika zawn ah hin chim ka duhmi a si. A pathumnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih kha a pa rian ṭuan i Kana khua i a voikhatnak khuaruahharnak thil a tuah lio ah khan zoh hmanh u law mah ka zawn te ah khan chim ka duhmi cu zei si kan ti si ahcun a nu Mary zong kha kal ve an mitsur zu kha a dih tikah kan Bawipa Jesuh Khrih a nu Mary nih cun a va kal i a fapa cu ziah an mitsur zu a dih cang ṭung zeitin a si tiah a ti tikah hika zawn ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih a bia hi nu le fa i pehtlaihnak i chimmi bia phun khi a chim. Kan pa Steven pa nih a kan lehpiakmi kanmah Hakha Baibal ah cun zeidah ka chim lai, zeidah ka tuah lai ti kha na ka na chim awk a si rih lo ti khi a nemnak tein a kan lehpiak. Hi asinain amah a mirang a Baibal a hram kan zoh tikah Mirang ahcun woman tiah a ti. Kawl nih ma cu a leh ṭhan i a chim mengmah. Khi kha bantuk bia kha theih bal lomi nu hna sin i va chimmi bantuk khi si ko. Cucaah cu ti duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a nu nih khan a chim tikah Mary Mary sin i kan Bawipa Jesuh Khrih nih ṭongpian hmu a tuahmi cu zei ti si kan ti cun a chim mingmah woman Minu, minu tinak a si cu. A nu a si ko mi kha minu tiah ti cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a nu Mary kha a zultu hmai ah puai bak ah dakaw minu tiah a ti cu. Kha nan fale nih hin nu le kha minu tiah in ti hna usih law hi nan feeling kha zei dah lawh hnga. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun Kana khua i nupi ṭhitnak puai bak ah khan mi hmai ah a nu kha a chim mah minu a ti ko. Ti duhmi cu zeidah si kan ti si ahcun minu zeidah naa thlak ve na hmur sau hlah zeidah naa ceih ka caan pei a phak rih lo cu tinak a si. A nu bak kha ma ti khan a ti ko. Asinain hika zawn ah hin Mary nih cu e khai a ti lo a ngaih. I cu bantuk tiang zong cu Mary nih hin a fapa a hrin ciami nih zeitluk in dah biafak in a ti a ti ko na bu ah Mary nih a in ko a tuar ko ti kha hika zawn ah hin chim ka duhmi si. Cu ve bantukin kanmah zum lotu a simi Buddha bata pawl i an tuanbia khi pakhat pahnih te ka relmi a um i cu he cun aa lo ngaimi cu zei si kan ti cu Gautama Buddha timi kha Gautama Phaya timi kha hrin a si te lai timi khi prophet an rak piuhnak khi um prophet biaphuan kha um aho nih dah cucu Gautama Buddha cu a hrin te lai aho man nih hngal khawh si lo asinain minu pakhat khat nih cun a hrin te lai an phunglam a ummi cu zei si kan ti si ahcun Gautama Buddha a hringtu a nu i a nau in cu Gautama Pathian ca lawng a si lai. Cu hnu ah fa hrin khawh si ti lai lo ti bak. I cu tikah Gautama Buddha i a nu hi Maya Devi ti si. Maya Devi nih fa a pawi ciammam i Gautama Buddha cu a hrin ko. A hrin ni ni sarihnak bak ah Maya a nu cu Dewi cu a thi. Cu tikah an ngaihchia tuk i ka chim duhmi cu kha kong kha ka chim duhnak kha tampi chap ka duhmi si lo. I chim duh taktak mi cu zei si kan ti si ahcun zum lotu tiah kan timi pawl hmanh nih hin cu bantukin an nu le nih an tuar an innak hi kanmah Khrihfa mi kan nu le nih nan in tuarnak he epchunh tikah hin aa lomi tampi a um ti kha hika zawn ah hin chim ka duh taktakmi cu a si. Hi tuzan zanlei caan ah hin ramdang i ummi, ramchung i ummi tu le fa hna nih hringtu an nu caah an pi caah hi bantukin upat peknak an tuahmi hi a phu taktakmi a tlak taktakmi upat peknak a si ti kha Baibal ning tein nan tuah ko ti hi tuzan zanlei caan ah chim ka duhmi si. Cucaah cun kan nu le kha thazaang pek zong kan duh ṭhanmi hna cu hmailei ah nu si te dingmi zong kha nan sinah chim ka duhmi cu zei si kan ti si ahcun hringtu nu pakhat si khawhnak ding caah hin hlonh dingmi tampi a rak um. Zeiruangah hika zawn ah hin kan pi hi a nu ngak lio ah aa dawh taktakmi si ko lai. Asinain hringtu nu a si khawhnak hnga ding caah aa dawhnak a pumrua a muisam vialte kha a thlawh dih ko. A ui lo. A pakhatnak ah. A pahnihnak ah fa a hrin tikah nau a ngeih tikah kalisa a chung i ummi a chung a thin le a paw chung i ummi a ril le a zeimaw a rawk a catmi vialte a tampi kan chim thiam lomi um. Cu vialte zong cu a ṭih lo. Hringtu nu si khawhnak ding caah Chiangmai i ngandamnak tiang a rawkralmi a si khomi dirhmun kha kan nu nih hin aa thim vemi si. Cucaah cun nihin ni ah hin tu le fa hna nih dawhnak a ngei komi i dawh ti loin damnak a rak ngei komi dam ti loin songkor dih cikcek in a ummi hringtu an pi an nu upatnak an pekmi hi a phu taktakmi upatnak pek a si ko. Pek awk a tlakmi upatnak pek le co awk a tlakmi coter hi Pathian nih duhmi a si ko. Nihin ni ah a co ding te simi nan coter. A phumi te upatnak nan pek. A tlak tukmi si. Bawipa nih hi thil nan tuahmi hi thluachuahnak pe chin ko seh ti zong hi hika hmun in chimchih ka duhmi si. A si ahcun Mary le kan kir ṭhan lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih a nu Mary cu zeitindah um kan ti si ahcun Simeon nih biaphuan a rak ngeihmi kha vailamtahnak cungah khan a tling taktak. Kan Bawipa Jesuh Khrih vailam an tah tikah a ke hramte vailamtah tungte aa tlaih i a ṭap i kho si Mary si. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih uar a umnak cu ka thi cang lai ti hin ka um cang lai ti kha a si lo. A nu kha a auh i khi na fa khi tiah a ti. A dawt bikmi zultu kha a auh i khi na nu khi tiah a ti. A sullam zei si kha a chim duh taktakmi cu ka dawt bikmi ka zultu pa kei cu ka thih cang lai caah ka nu hi na kut chungah kan ap tinak si cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih voikhat lio ah Kana khua nupi ṭhut lio ahcun a nu kha hmaichia nawn tein a tuah ko nain vailamtahnak cung taktak i Simeon nih a chimmi profet pa nih a chimmi bia a tlin taktak tikah cun ka zultu pa ka hnu zultu pa ka dawt bikmi pa ka nu na nu khi na fa khi tiah a tinak sullam cu kei cu ka thih cang lai caah ka nu hi nangmah nih ṭha tein rak zohkhenh law upatnak te he rak cawm rak keng tinak si cu. Cucaah cun Baibal ca chung i kan zohmi atu nai ka rak relmi kha nan nu le nan pa kha upat hna u. Cu ti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai, tiah a ti tikah hin upat tiah kan ti lengmangmi hi caan tampi ah kaa lawng in va chim khi upat si rua tiah kan ruah. Mother's Day paoh ah laksawng va pek hi nu le pa upat ah kan ruah a si lo. Tuah sawsawhmi si. Mah nakin biapi deuhmi cu zei si kan ti si ahcun upat timi nih a langhtermi cu na nu na pa na nu a herh tikah phaisa tiangin tangka tiangin hni le puan tiangin ei awk tiangin a thi tiang ṭha tein cawmken dingin ṭuanvo lak duhnak thinlung kha upat tiah a chim duhmi cu si. Nihin ni ah hika hmun ah tu le fa nih an tuahmi hi a tlak taktakmi, a phu taktakmi nu upatnak an pek si. Cucaah kan Baibal ning tein na nu le na pa kha na upat hna si ahcun an thih tiang te ṭha tein na zohkhenh hna si ahcun Bawipa nih an pekmi hna ram ah hin saupi na um lai. Bawipa thluachuah nan ting nan co lai. Kum tampi nun kha a ti duhmi si lo, na chan a sau lai. Vawlei zong ah na chan sau lai i na thih hnu zong ah na chan sau peng lai. Mi nih an in chimh peng lai ti hi Baibal thinlung put cu si ti kha tuzan zanlei caan ah chim ka duhmi si. Atu kan pi nih thla 60 ka ai thawn ah kan zate dirhmun kan rak sa ta hna lai. Leicung ṭihphannak kan um hmanhseh, zeicahdah ka ti lai? A lang lo Pathian he ka kal ahcun, Pathian he ka kal ahcun, zeihmanh ah ka kal hnga. Ka kal hnga. Cucaah hawi le hna, Pathian lei ah na lung seh. Zeihmanh lungrak loin Pathian sin na phak ahcun, mawṭawnak zeitluk in dah kan hmuh lai? Sifahnak a phunkip tlung hmanhsehlaw, zeicahdah ka ṭih hnga? Pathian kha keimah sin um ahcun, Keimah sin a um ahcun, zeihmanh ah ka kal ngam lai. Ka kal ngam lai. Cucaah hawi le hna, Pathian lei ah nan lung fek seh. Zeitikhmanh lungrawk loin Pathian sin nan phak ahcun, mawṭawnak zeitluk in dah kan hmuh lai? Nihin ni hringtu kan nu Pi Tiak Lem, tu le fa nih sathin tuh thluachuah kham thlacamnak an rak tuahpiakmi cungah Pathian nih a sunglawi tukmi ni le caan ṭha a kan pek. Khualei i hmuhmi cingla rualchan khuakhat in nu le pa le unau nan dihlak te nihlawh champal dih in caan nan kan pek i hi thlacamnak hmun ah nan rak kan telpimi kan hmuh tikah nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hmasa bik ah chungkhar aiawh in vun chim hmasa ka duh. Pu That Luai le Pi Par Kawi nih fanu pathum fapa pathum an ngeih hna. Cu lakah nihin ni ah hin tulfa nih thlacam, thluachuah hal, raithawinak an rak tuahpiakmi hringtu kan nu a simi hi nihin ni ah hin amah te lawnglawng hi nihin ah mit a kan daipi i thluachuah a kan halpiaktu a kan nunpi rihmi hringtu kan nu a si ti kha vun chim ka duh i Pi Ṭial Tlem hi Pu That Luai le Pi Par Kawi i an fanu upa bik a si. Pu That Luai le Pi Par Kawi i an fale hna hi upa bik ah Pu Hlawn Ceu Hlei Cia, cun Pi Ṭial Tlem a si i atu i kan nu hi a si. Cun Pi Lung Hnem a si i zapi theih ding ah Zathawn nu timi kha a si. A palinak ah Pu Mang Duai a si i Nu Hlawn Pa Thawn Par pa a si i atu khika te i a ṭhumi angkarang aa hrukmi te khi a si. Cun a panganak ah Pu Ram Pian a si i Tleicia a si i ka hin Reverend Tawk Kam i a pa a si. Cun a paruknak ah Pi Hniang Kawi Tleicia a si i hi Lairam ah um loin Kawllei ah a um i a fami upa bik cu Pi Tial a si. Pi Tial a si. Pi Tial Tlem hi Pu Thangki le Pi Ngun Ṭhai i an fapa hniang a simi Pu Khua Mawng he 1958 ah hin ṭhitumnak an tuah. I Pu Khua Mawng hi biaknak lei zongah hruaitu rian a kan ṭuanpiakmi, caan saupi a kan ṭuanpiakmi a si i uknak lei zongah rian a kan ṭuanpiakmi kan pa pakhat a si i kan i bochan ngaimi zong a si i amah cu 2008 ah a kan liamtak. Pu Khua Mawng le Pi Tial Tlem cu Bawipa nih fanu fapa thluachuah minung pahra a pek hna i cu minung pahra chungah minung pasarih nih an kan liamtak i minung pathum te hi nihin ni ah kan pa le kan nu le ci chungin a kan nunpimi a nung liomi an si i upa bik ah Pi Zaki a si i tleicia a si. Cun Pu a changtu ah Pu Ral Thang a si i tleicia a si. Pu Ral Thang hi biaknak lei Khrihfa upa zongah rian a ṭuanmi a si i cun uknak lei ah ralkap uk chungah khan ṭam hnih tiang khuabawi a kan ṭuanpiakmi a si i khuabawi a ṭuan chungah kum 2004 ah a kan liamtak. Cun Vaihmung a si i a kan liamtak tleicia a si. Cun Pi Ni Khen a si i atu i a fale pathum lak i a nungmi lakah upa bik a si i amah hi tu cheuh ah a chungkhar in an chungkhar in an um. Cun Nu Zung Ṭial tleicia a si. Cun a paruknak ah Pu Lian Cem a si i nihin US ah khua an sa. Cun pasarihnak ah Nu Miriam a si i tleicia. Cun pariatnak ah Pu Thang Er a si i nihin US ah khua a sami a si ve. Pu Ral Thang a fale upa bik ah atu nai i chungkhar lei biachimtu kha upa bik a si i Pi Par Sung a si. Amah a changtu ah hin Pu Biak Cung Mang a si i an hmanthlak hi Pu Biak Cung Mang hi hi ka zawn i te hi a fate pomi hi a si. Pu Ral Thang i a fa pathumnak a si. Cun atu nai i biasiher a chimmi kha na ka hi zong zoh khawh si, ka hi zong hin zoh khawh si, kan duhmi kong kha chimmi zoh khawh si ti kha ka te khan hun chim ka duh. Cun a pathumnak ah Jeremiah a si i hi ka i a laite i ummi hi a si. Cun a palinak ah nu Tuan Tin Par a si i hika i te hi a si. Cun Par chung i a fale a pakhatnak ah Biak Chin Sung a si i Pi Ṭial Tlem i a tu Pu Chin kan ti lai cu khakha a si. Cun a pahnihnak ah Deborah Biak Ṭha Mawi a si. Cun a pathumnak ah Veronica Bawi Dawt Sung a si. Cun atu i kan chimmi Biak Cung Mang, Biak Cung Mang a fale ah khan Pa Tluang Tin Thang a si. Cun Pa Biak Ṭha Lian a si. Cun Nu Bawi Nu Bawi Chin Sung a si. Cun a nung liomi i upabik a simi Pi Ni Khen i a fale upabik ah Tawk Ling a si i hi chaklei i a fate a tawimi khi a si upabik. Cun Pa Than Hmung, cun Nu CCA, cun Nu Ṭha Tin Par, cun Pa Benjamin, cun Pa Solomon. Hihi Pi Ni Khen i a fale an si. Cun Pi Ni Khen i a fale lak i upa bik Tawk Ling nih hin fanute pakhat a ngei i Iang Par Mawi tiah min an pek. Cun a pahnihnak a nung rihmi a nung liomi i Pu Lian Cem a fale kha Pi Ngun Hlei Cuai, cun Pa Ṭial Thawng Lian, Pa Ram Cung Hnin. Cun upanu i Ngun Hlei Cuai i a fa kha Nu Lydia a si. Fa par deuh i a ngeihmi a si. Cun a pathumnak Pu Thang Er hi ka thlanglei biapi khi a si. I hi Thang Er i a fale hi Genevieve Van Bawi Sung, Genevieve Van Bawi Sung a si i khi ka khatlei bik i a tang bik i te khi a fanu te upa bik a si. Cun pa Robin a si i khi ka a lai i ummi pa te khi a si. I a fale hi minung pathum an si i atu le hi minung 15 an si i tuchin hi minung pariat an si. Hihi Pi Ṭial Tlem i atu le fa vialte minung fapa fanu pathum tu 15 tuchin pariat hihi a ngeihmi hna a si. Pi Ṭial Tlem a tuanbia tawi a si caah Pi Ṭial Tlem he aa pehtlaimi a va a simi Pu Khua Mawng i a tuanbia tawi te kha a tawi khawhnak chung tein vun chim ka rak i zuam lai. I Thaikho khua rak tlak lio ah Cawngthia Pu Van Dul le Pu Ral Hlei nih Phaikhua khua tlak ding in timhtuahnak program an rak ngeih i hi lio caan ah Buanlung ah Pu Ni Vung le Amaṭhi cun Leitak in Pu Cia Khang a rak sawm hna i ni ni khat ah Phaikhua an rak tlak i mei a rak kau hmasatu an rak si. Hi mei a rak kau hmasatu ah hin Pu Cia Hrang hi Leitak in a rami a si i atu Pu Khua Mawng atu kanmah a kan hringtu kan pu Pu Chin a si. I Pu Cia Hrang nih hin Pu Thang Ki a hrin i Pu Thang Ki nih hin fapa pathum le fanu pakhat a ngeih hna i cu fapa pathum cu an min ah upa bik ah Pu Hram Tum a si i atu ah theih khawh ding i Ngun Ceu pa timi khi a si. Cun a pahnihnak ah a lai a si i Pu Mang Rian a si. Pu Mang Rian cu keimah i ka pa a si. Cun a pathumnak ah pa a hniang a simi hi Pu Khua Mawng a si i atu i a kan nunpi rihmi Pi Ṭial Tlem i a va hi a si. Cun a hniang hi Pi Khuang Cer a si i Congthia ah va a ngei i Congthia khua a sami a si. I tu le fa kong kha cu a tam deuh lai ca lai a sau deuh lai caah khan ka rak chim ti lai lo. Nihin ni ah hin tu le fa a simi nih Pi Ṭial Tlem hringtu kan nu hi kan ngakchiat in nihin ni tiang a kan hringtu le a kan cawmtu a si i nihin ni ah hin kanmah le sining cio in kalkip hmunkip ah kan ṭhu kan dir cio hna i kanmah le sining cio in Pathian sunparnak kan langhter. Hihi kan nu le kan pa sinin kan hmuhmi thluachuahnak a si ti kha fiang te an theih tikah tu le fa hna nih hin nihin ni ah hin an caah sathiltu thluachuah hal thlacamnak an rak tuahpiaknak hna hi a si ti hi vun chim ka duh. I hika zawn te ah hin tlawmpal te vun pe ta ka duhmi cu kan pa le unau pathum an si i cu unau pathum hna hi an chiatnak kha ka chim duhmi si loin mi thintawi zong an si kho men, cun miṭhalo zong an si kho men. Sihmanhsehlaw kan Pathian hi a rak ṭha tuk hringhran i an nupi le caah a ṭha tukmi, zeiti ti zongah thinhar a thiam lomi nupi tete Pathian nih a rak pek hna i cu lakah upa bik a simi Pu Hram Tum i a nupi cu kan nu cu a kan liamtak cang. Cun keimah ka pa a lai a simi Pu Mang Rian i a nupi keimah ka nu nih a kan liamtak cang. An dihlak te a kan liamtak cang i cun nihin ni ah hin hika a kan ṭhutpimi Pi Ṭial Tlem te lawnglawng hi kan nu le lakah cun kan pa le lakah a kan nunpi i mit a kan aupi i a fale vialte kan caah thluachuah a kan halpiaktu kan nu a si ti te kha vun chim ta ka duh. I caan a sau deuh lai caah cu vial cu sisehlaw nihin ni ah hin hringtu kan nu sin i thluachuah ham thlacamnak ni le caan ah nihlawh le champal pek i a kan terpi khomi nan dihlak cungah chim cawk lo lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa Cathiang chung zoh ah Bishop nih Esau sinah ka duhmi sa lungthin ka pe a ti. Thluachuah le van ni vialte na sin kan pek lai a ti. Cu bang hringsortu na sin dawtnak kan langhter. Dawtnak umnak na hmuhnak cun zeizong vialte a rem an hringso ti le rawl man Dawtning tein kan ei kan ei mu pa mu pi le pu kan dawtnak cohlang cohlang u thluachuah le kan tu kan hal piak hram u. Minung casemnak ruah ah hringtu nu le pa kan ngei an sin kan dawtnak langhter hi a ṭha. Nun lio ah dawt ṭung loin hi nu pangpar ṭhi awi cu hi mui hei ṭam bang santlaihnak zei um lai lo. Dawtnak umnak na hmun ah cun zeizong vialte a rem an hringso ti le rawl man Thawhin tein kan ei kan ei mu nu pa le pa mu pi le pu kan dawtnak cohlang cohlang u thluachuah le ran i tu kan hal piak hram u. Nun lio hringsortu dawt cu kan nunnak a hnin hnoter tiva kam thingkung bantuk kan si lai. Thluachuah le van ni vialte rel cawk loin kan co lai. Kan lunglawmhnak cu Bawipa nih a philh lai lo. Dawtnak umnak ka hmun ahcun zeizong vialte a rem rem an hringso ti le rawl man Thawhim tein kan ei kan ei mu nu pa le pa mu pi le pu kan dawtnak cohlang cohlang u thluachuah le ran i tu kan hal piak hram u. Hai khua lai zong a sia khua zong sana ko nu te leng kan tu ti han nu ti ba cu ka te ka sa te sa ka ta te te rong te cu ca cun hi la el minung ma vialte ka ta ni ka khe ko ka tha ni me ka lo ko khe ko ba ka cu ma ti ta ka te ka ti chi ba si ka sa na te ta ni lai na tong che na si zong ah hong ta si zong ah la na ha kha te ma a si hai ma ta te khu sa lo si zong ah ka dua lo ti ba na ma se che upa lo te ka tha nuam ni nuam ni zai lo la ka thit ding zau na ka ro lo ka na para lo lo ko ti ba na ka ro lo a ta di te ni ka ro na para sa ko cha ba cha cha ma ni la na a ta ni sin cha na cha tha ya te pa pen pi ni ya tu ka lom ka lom tu hin san mai pa ka so pa chi tu pe che ko sa. Mah ta cun kama cu santlai lo ka sabu te he na ka sa te le ka si ha ko ca manung pathum pakhet ni aling nu lo papa lo pa ya sa i na Mah vialte rian a ka ṭuan ṭuanmi kho ka ruah mi cu ee Pathian cungah thluachuah pe hei sah, ngandam pe hei sah, Pathian na thluachuah ka pek hei ka lawm tuk hringhran. Mah kha cuma ka sa te ve hi hi ka sa te ve sapa ka sabing te ve vialte hi a zapi te mah thluachuah ka pek hei ka phai ka lai e tu te te hna tu so ko te tu hna thluachuah ka pek hei thluachuah ka han pek hei ka sa te cu lo van a hau ko kha manung ka hlan na sa hei ma zama ka sa pa te le hi manung pariat sa hei havia te hi ka bang e havia te sa le ko ne hi ka lom ka lom tu cu a zapi te a pati pathum ma cha sual cha ka pe hei da ka nan na da zung lai hau ko du cha si ma hau he ta khen le pa dai so khen ka lom ta ko ka lom ko ka ma cu ma hau lam chiam le ni Zeihmen ka thiam lo ka ngai hlah ning cu ka ngai hlah ning cu Maria zei ka pang hau tu ka lawm na tu ko na ka Bawipa na sia ka pek hei. Amen. A kan dawtu kan Pa, kan nunnak ngeitu, atu bantuk a sunglawimi caan hi minung nih Bawipa kan Pathian kan tawlrel thiammi a si lo nain nangmah nih na kan dawt na kan zaangfah i Bawipa kan Pathian hika hmun ah hringtu nu a simi Pi Ṭial Tlem hna zong hi Bawipa kan Pathian ramdang i ummi a fale nih Bawipa kan Pathian a sunglawi tukmi kanmah Laimi nih Bawipa kan i ngeihmi arthintu timi min tein upatnak an pekmi ni le khua caan zong Bawipa kan Pathian a tar in kan hman khawh caah Bawipa na cungah kan i lawm le min kan in thangṭhat. Maw mi kan Pa kan Pathian tutan ah hin kan i lawmhnak a sang khun ko. Hi kan pi hi Bawipa kan Pathian nangmah nih tu le fa minung tampi na pek hna mi chungin nihin ni tiangah Bawipa kan Pathian tuchin zong a hmu kho dingin nunnak damnak na pekmi kan hmuh tikah Bawipa nangmah dawtnak si na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Hmailei ca zongah Bawipa kan Pathian hi kan pi hi nangmah nih nunsau thluachuah kan pek piak law damsau thluachuah kan pek piak law a mit au chung vialte tu le fa hrinnu sorpa caah Bawipa kan Pathian thluachuah van nih bongmal a ham kho zungzal tu a hal kho zungzal tu pi a si khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa na sinah zaangfah hal in thla kan cam rih. Kan. Ṭial Tlem cu nangmah nih na zohkhenh. Kum 80 leng tiang nunnak na pekmi kan hmuh tikah na cung kan i lawm tuk i na min kan thangṭhat ko. Thiang Thlarau lamhruainak ram umpinak cu atu le zungzal zong lam camcin ko seh. Atu i ka hmai lai a ṭhumi hei hi unau ṭakhal paruk a sai i amah pathum te lawnglawng hi mi tabzai ti li law a nunpi rimi a sa hai. Atu e sakkawi bik la te a ṭhumi hi atu e sathintu thlacam ṭhasuahanak e tu le sa e atu a pekmi hringtu ka nu a si. Hi a sangtu a lailai a ṭhumi hi a ṭa te a si. Atu hi unau capa pathum lakah a nunpi rimi pa pakhat ka ngeimi a si. Cukho nu kan hi ṭhangkawi lai a ṭhumi zong hi canu unau pathum lakah a nunpi rimi a si. Ka ṭa le hi tukin ṭa can zong nan si le pu can zong nan si le hi tukin nan mi hna sunlawihnak nan van tuah tik cu kan i lawm tuk. Pathian tu nih thluachuah za an pe hna seh. Malaysia nan kal lio te ah khan nu le pa philh thaunak le u le nau philh thaunak lungthin maw ka nei lai si cu nan kal lai caan ah kan ti hna. Nin ni ah nan dawtnak na nu hringtu na nu le na pu le hna nan dawtnak kha kan van khen ve ka ti kan i lawm tuk. Hmailei caan ah hin tete hin nu dawtnak le pa dawtnak le kan na pa tu cu a liam cang i atu ah nan nu le pahnih te le nan pu pakhat te hi hmunkhat te ah nanmah theih awk tein kan chungkhar te hmunkhat te ah kan ṭhatnak caan kha Bawipa nih a kan pek caah kan i lawm tuk. Nanmah zong hmailei ca zongah kan philh hrimhrim hlah u. Nan tu le nan fa cu tu chin fa chin tiang zong in philhthlaknak nih khin zeitik hmanh ah ngei hlah u timi kha Bawipa min in cah kan duh hna. Ka sa te le ka sa te le ka sa pa te le ana video ma da te hi bai te te hi ma te na bai te ka so nau te sa te le Ka sa te le o ma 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 chuan ko he ka sa te le he ka si ko he ka si te le ka sa pa te le ana na ma chuan tin pa le je le bai dong la na ama pia pi ko he ma ma chuan chuan ko lo. Bebe le atu atu na i man no video ka ma sai ni ko ba na dong le ka si. Masiam pa le masiam nu le masiam le wai boi wai asa te le masiam sa te le cu maria ka thak le no chot te lo ma thi lo lai ti mo bi ke bang ada ti ti ko. Biathla cu Nan semnak na nu an ngai ah suimun tiat duh zatin te an mau lung he len ti lai lo le. Oh, un hai chuai pa le pa en le Ṭha ma ngai lo. Na pa atu ko ka sim hai. Dawt pa e thang thang thi bang ko rok than ha selo. Thi bang ko rok than ha selo. An lang ha ka rei kiang ko ngai. Avali e na pa cu e zei hme selo na ma cu e ṭhatnak rong ka hmu kho ti ka hei e lei ka thuai ah tu ah se ca e ma ca cana na nu te rong hi tu ma me um mi hi se e um mi. hi si. Atu ma tu ma dawtnak na ka tuah i ma ca chan ah tu ka va ka hla ko ca na nu na dawtnak mi ka va sualmi si e. Dam te ma mangṭha law. Dawtnu e, hal le pa hal an hniang he. An hring thal le lungmawng An hring thal le lungmawng ruai hna. Thluachuah le maw vanmi Thluachuah le maw vanmi ra he. Mah te ka sa ko ca mah a nu hla si na nu a a kuat hei si. Oh, tha tuk. Kha kan nu to kam nu kha holh bal lo. Ramdang lei hna bia hna vun cah ve hna seh. Pa el le papa le nu kem le ali mu le ka tu te le kei cu ka mithi le minung ka lak hum e hoi zung zong ah suak kho lo kai kho lo thi karlak le nung karlak te kum e atu hi ka va dam bik lio caan te si na nu hi a ka dawtu a tate tapi ka sa bantuk ma ka dawtu a si caah ka ceng te ma ka pawl ka suakpi ka ha ka ṭhutpi ka hak le ka va suahpi mi a si ka ral cu a thai cu a ngai ning hen khan na caan a zah ta le ca a thi awk khi ka si ko. A za cu na na pi te ka si e ka he ṭha lai ci ka tam zong ka bawm maw na ca zong ah ṭha ka cang cam pek peng he ṭha so ka ca pek peng he kheng kheng la hoi cu ka ngai ning hi ruat hna ka ngai ka se khep la ka so khep nak te kha ka ngai riangmang. Nu ṭem zong ka ca ngai ning cu ti le va ka sem khep nak la ka se khep nak la ka so khep nak te kha ti kun pau te ka ma long te ko ma cu ka ruat e ka ngai te si ka mitthli te ka ṭhah tawn. Na ni zong ka non song te cu ka va he ṭha khen hna law ka ma zong ca he ṭha va hei ne bia bia ka ca ca hei e. Bawipa ma ngandam ka tu cu pe ko hei si law bia bia ka ca ca si hei e. Kei cu pa le khuat ang lam ca Zeitin le tlawng ka zo sia mana a pa sin cia kha kei thang ahcun a len hoi ni cu ṭha lai hai. Ka fa te le an nu sunglawi tein an u le an ra fak ve ding. Ramdang chan dang a si caah ramdang te an rak ṭuan le ma in an nei an thi lo na te sunglawi tein an nu te an rak tuah le a lung aa lawm ngai. Na kan nu tha te kha keimah kan hnangamnak te kha ka hun chim. An nu an semnak nu lei ciammar le tong le thathut phun ting kip he a ruah bang tui tung dir ter hna lo. Cang lian ni dang ah kan chuak le Khaza van to i kan tuang mi zong sui ngun tia duh vang hram cio hna. Cang lian ni dang ah kan chuak le a hrin than hiang a hrin than dawt pa la hrin than hiang lue ti bang ne an thul theu to ne dawt pa la hrin than hiang ni ti bang ne van thul theu hna a thin duh.